Assam angkang along department alongle pen chinglok forest alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharli ponji aphan Assam Govt atum pen bor-i ponsi Assam angkang prekjam adim along ta tharli ponbomlo. Lason athaksi Arkoi niphai hini arni Doboka Jamuna Dangal Reserve Forest chiri 600 angnam along don 250 atum arji dingklui pen hem chokim ponsi rong choseng ponlo. Bonta Assam Govt atum pen ketharliji aphan notice pali ponlo. Lapen ke don 130 atum High Court along lamhoi pidamdetlo. Bonta halapu don 140 atum court along lamhoi kipipe atum aphan ke pini angton pen tharli pon-etlo. DSP sir, headquarter, everything, যা প্ৰশাসন আছে, চব বুজাই।